Ассаламу алейкум, Шимбо! Заходите, здрасте, приходите в гости. Мясо доедаю, оставляю только кости. Серьезная встреча, время забито на 8. Бүгін Султанбектің тойы ғой ағайлар. Шапалақ қайда? Чит-чит, яқ, болмады бұл, болмады. Бүгін мені Тұрдыбек ағамыз қатардағы оларын үйлендіріп атыр, білесіз, я? Білесіз. Қане, Шымбайский шапалақ қалай болады? Вот міне. Аспанымыз ашық, еліміз тыныш, әлбетте бұндай параван елге, сондай параван тұрмыз қанатлар, сондай тойлар жақсы күндер жарасқан. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум азиз меймандар, ассаламу алейкум азиз қонақлар. Бүгін міне пайтақтымыз, дүнияның пайтақты Шымбай қаласында үлкен жаңалық, үлкен той. Яғни сондай пайызы ресторанға жиналымызда мақсат міне Тұрдыбек ағамыз қатардағы ұлдары Сұлтанбекті үйлендіріп, ел халыққа дастырған жайып, гүмбірлетіп, той бер батыр, тойлар оң болсын деймін. Олай болса, хаммеміз орнымыздан тұрып, қол шапалақларменен, сазы сәубетлерменен, бүгін міне той иелері Сұлтанбек әмде жұлдызды күтіп аламыз, қане шапалақ! Қане қыз жігітлер тойды басайы, мималларды бірге күтіп алайы, келін күйеулерді ортаға алы, ойын күлкіменен күтіп алайы, келін күйеулерді ортаға алы, ойын күлкіменен күтіп алайы. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтты болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Тойханада гүзел қызлар бар екен, гүзалықта бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзел қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада гүзел қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтты болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт. Рахмет, рахмет. Орларынан түргеп шапалақ ұрғалар ертең азанда байып кетсін шағайлар. Бүгінгі тойды позитивпен көтереміз, ешкім отырмаймыз. Бүгін осы жерде қосықпен бастаймыз. Маэстро музыка. Той, той, той бүгін. Елімізде той бүгін. Тойға келген халайық. Шапалақты ұрайық. Шап, шап, шапалақ. Сұлтанбекке шапалақ. Жұлдызжанға шапалақ. Жасарға жаларым, байып бетіңіз қатты тұрдыған ашпам, не? Кредиті көп па деймен, я? Рахмет, өз орларымызға отырып аламыз, меймандар, бүгінгі тойымызды ашып беруші ортамызға бір қатар жасылған ағаларымыз бар, бір қатар жасылған апаларымыз бар. Жасылған ағаларымыздан, жасылған апаларымыздан бастайман. Ортамызға келетұғын Хаммегүл апамыз бар екен. Хаммегүл апамыз, Базар апамыз, Клара апамыз, Гүлістан апаларымызды ортамызға мұрат етеміз. Хамде жасылған ағамыз бар екен. Тембірбек ағамыз, Гүлсара апамызды ортамызға мұрат етеміз. Хамде жасларымыздың, міне, жасылған ағаларымыз, Бақыт ағамыз, Базархан апаларымызды ортамызға мұрат етеміз. Хамде Құдағайбеттен үлкен жасылған ағамыз бен апамыз бар екен. Тайыр ағамыз, Айсенем апамыз, Тамара ашпаларымызды ортамызға мұрат етеміз. Хамде Сұлтанбектің ата анасы, Тұрдыбек ағамыз, Зухра анажанымызды ортамызға мұрат етеміз. Келініміздің анасы, Айзада анажанымызды ортамызға мұрат етеміз. Хамде жасларымыздың мұрындық атасы, мұрындық апасы, Бақтияр ағамыз, Гүлшихра ашпамызды ортамызға мұрат етеміз, ағайлар. Мархамат, жасылған ағаларымыз, апаларымыз келіп болған болса, тілекті бір шеттен бастайық, я? Жасылған апаларымыз бар екен. Ейнінде бар ақжаулығы, еледе бек кемден саулығы. Бұндан да бұлай көбейе берсін ақылығы деп шаулығып, жасылған анажанымыз, Хаммегүл анажанымыздан жақсы бір тілек өзестіреміз. Анажан оң бола берсін тойлар.
Вот, ана, ана жан, ой, ой, 18 жасқа толғаныңызға неше жыл болды? Е? 18 жасқа толғаныңызға неше жыл болды? Екі дей берсе, ана жан, ой, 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 есаплап кетіп. Марғамат, ана жан, микрофонда сізге беремен ақлықларға, ұл-қызларға жақсы бір тілегіңіз, ана жан. А вот, тілек айтасыз, ана жан, міне, жас үлкен ағаларымыз келді, міне, сіздерді соң үшін шақырып отырмыз. Марқамат, микрофонды сізге беремен, ұл-қызларға жақсы бір тілегіңіз, ана жан. Міне, қазым Зухра менен күйеу балам Тұрдыбек, баласын үйлендіріп Сұлтанды, келін түсіріп атқан екен, қалықты жинап, ағайын туысқанларды жинап, той беріп атырған екен, тойлар тойғыласа берсін. Екі жас бақытлы болсын, өз-өзінен өніп өсіп, ең алдыңғы қатардағы ұл-қыз болып жетілсін. Бақытлы болсын, тойлары той қыласа берсін. Одан шапалақ ұрып отырайық ағайлар, иә? Рахмет, айтқан тілегіне сала дірігенде қалды болса, марғамат кейінгі тілек нәубетті. Базар апамызға берейік ба, жас үлкен апамыз? Иә, ағама берейік ба? Кімге? Ағаға берейік ба? Марғамат аға, ұл-қызларға жақсы бір тілегіңіз. Сөйлемейін бе, о құтлы болсын тойларын. Тойларын тойлары қаласа бәзгей. Ата енеңі мейірім алып болғайсаң. Жаңа орлы, сұбырлы болып тойға дайым той бола бәзгей. Әмірәтіңді. Ата енеңі мейірім алып болғайсаң. Сон жеткілесің, тілеңі жет бұдайын, бір бақытлы перзентін бағайсаң. Обырлы-шұбырлы болып. Ай, рахмет, ағажан, рахмет, сау боласылар. Марғамат кейінгі тілек нәубетті жасылген апамыз келіп отыр. Анажан, міне, анажанымыз бар. Айсенем ападан жақсы бір тілек естеміз. Марғамат микрофонда сізге беремен, ұл-қызларға жақсы бір тілегіңіз. Қызларым, хам қызларым, Құдайым бақытлы болғайсыз, обырлы шұбырлы болғайсыз. Ендігі жылы әлі тойыңа кегейміз, мәс боп шаңырақларын көтеріп, обырлы шұбырлы болыңыз. Тойлар құтлы болсын өзлеріңізге. Ай, рахмет, ана жан, марғамат кейінгі тілек нәубетті базар апамызға беремен. Марғамат, ұл-қызларға жақсы бір тілегіңіз. Ассаламу алейкум, тойға келген мехмандар, құда-құдағайлар, ағайын туғалар, әмеңізге құдайым, мына інімнің, інім Тұрдыбек, келінім Зухра, баласының ұлы тойын беріп атырыпты, құдайым, со тойлар тойлар қаласын, жаслар бақытлы болсын, үбірлі-шүбірлі болсын, өзлерінен өніп өссін. Со той деп жүре берейік. Болды, рахмет. Бір шапалақ болып тұрсын ағайлар. Вот, міне, тойдың басын жақсы ниетпен басладық. Бір белгі қасықларды қойып тұрсақ, жас үлкен ағаларымыз айтқанда, тілек нәубетті айтқанда бір шапалақ қандай болады ағайлар? Вот, ане. Марқамат кейінгі тілек нәубетті Клара апама бермекшімін. Клара апа, марқамат ұл-қызларға жақсы бір тілегіңіз. Тойға келген ағайлар, тойлар құтлы болсын, қадемлеріңіз құтлы болсын. Інім Тұрдыбек пен Зухра келінім баласының тойын беріп атыр екен, бақытлы болсын, өздеріне өсіп өнсін, түбі бір шағасы мың болсын, қатарының алды болғай, семьялар биік болғай, бақытлы болсын. Әй, рахмет, анажан, марғамат кейінгі тілек нәубетті Гүлстан апамыздан жақсы бір тілек естейік. Марғамат, анажан, ұл-қызларға жақсы бір тілегіңіз. Кәпеге келген хамия, ағайын туғаларға, қоңыз қобаларға, мұнайға тілек білдірген ағайлерге рахмет. Мұна Сұлтан балам мен Зухра келінім бақытлы болсын, өздерінен өсіп өнсін. Осы тойымыздан кейін шашулар шашуға аласып кеткен құдайым. Хамияның тілегі сол жақ, шапалақ болсын. Одана, шапалақ болып тұрсын ағайлар, одана. Әй, рахмет, анажан. Марғамат, жас үлкен ағамыз бар екен, Темірбек ағамыз, келейік ортаға, бақыт ағалар, келейік ортамызға. Марғамат, микрофонды сізге беремен, ұл-қызларға жақсы бір тілегіңіз. Күніміндегі айтқан тілеклесі қабыл болсын, екі жас бақытлы болсын, амалық болсын, әме үйінде той бала берсін.
Рахмет, мархамат ага. Себеп менен мен Турдубек менен Сухран баласын үйлөнгөн тойуна келип отканы экенсиз, агайын туушкалар, баарыңызга рахмет. Соң кызыкларын теңдей көрө берейик. Эки жас бактылуу болсун. Баркылуу кубанычтарында теңдей агайын туушкан, куда кудагой ушундай катнаша берейик тойлорда. Рахмет, сау боласыздар. Махмат, Тамара апабыз кайда? Тамара апабыз. Кетип калдыбы? Мархамат, ортамызга жазып келген апаларыбыздан Гүлсара апабыз кайда? Келейик ортага. Гүлсара апа, мархамат, келейик. Ул кызларга жакшы бир тилегиңиз, анажан. Кел, тура бериң, анажан, мархамат. Ассаламу алейкум, курметтүү халайык. Мен бүгүн кайыным менен келиним элди жыйнап турган жай. Ул кызына той берип аткан экен. Тойлор кулайга жазсын, келиним менен балам бакыт болсун. Хаммен үйүндө той болсун, аспабыбыз ачык болсун, жерибиз жазык болсун, суумуз мол болсун. Хаммеге тойго жеткизгенбиз. Рахмет. Мархамат, жазылган апабыз бар экен. Базарган апабыз, келейик ортага. Келейик, анажан. Айттым, я, келе айтпады го, базарган. Мархамат, микрофонду сизге беремен, ул кыздарга бар жакшы тилегиңиз. Мине урматтуу мейманлар, тойго келген мына күйөө баламыз Турдубек менен бекешибиздин баласынын үйлөнгөн тоюна жыйналган экенбиз. Мына Султанбек баламыз менен Жылдыз келинибиз, Кудайым бактылуу болгай, үбүрлү шүбүрлү болгай, түбү бир шакасы миң болсун. Бактылуу болсун, хаммеңиз семьясында жакшы ниет той боло берсин. Рахмет, жасыл гүлдөрүбүз айткан тилектер ала дарыгенде калып болсун. Мархамат, онда Султанбектин акеси келейик, мархамат, ортамызга келейик. Мархамат, микрофонду сизге беремен, ул кыздарга жакшы бир тилегин сага. Мине күнүң менен жашыл гүлдөр жакшы тилек айтып отурупту. Тилектердин баары кабыл болсун. Султан балам бактылуу бол. Жылдыз, кудайымсо. Эндиги жылы, кудайымсо. Алла тойлорун берүү насип эткей, кудайым. Келген агайын тууганларга, кудаларыма баарына рахмет. Тойлордун үстүнө тойлор боло берсин. Асқар тауым, айбатым экен, айна эмес. Мархамат, жасыларыбыздын аналары келейик ортага. Эки жаштын ата-анасы келейик, мархамат, анажалар келейик. Мен микрофонду берместен алдым бир төртүлүк айтпакчымын. Сен мейвалада рахмендир жемисиң. Бойларыңды көрсөм теркемисиң. Ар бир алган ганиметли дем ошон сизге маңгы минедармыз анажан деген. Анажаларыбыз алдымызда аман болсун, мархамат, ул кыздарга бир жакшы тилек баштайык, мархамат. Зухра апа, өзүңүздөн баштайык, э? Мархамат, ул кыздарга жакшы бир тилегиңиз. Урматтуу мине конокторум, мине куда кудагайым, коңсуго баларым, агайын туускандарым. Баарыңыздын тилектериңизге рахмет. Мына балам менен келиним кудайым бактылуу болсун, үбүрлү шүбүрлү болсун. Ушулардын кызыгын көрүү хаммебизге насип этсин. Той деп жүрө берейик. Сизге берей, сиз факат ойноп бериң тоюмда. Анажан ойноң бүгүн тоюмда. Кубанычыңызды көрүш оюмда. Рахмет, сау болуңуз. Сүйтүп настроение көтөрөйүк да, э, бүгүн той го, бүгүн той күн. Мархамат, келинибиздин анасы, ягъни Айзада анажанымыздан жакшы бир тилек эстейбиз. Мархамат, анажан. Ассалому алейкум, азиз меймандар, жаштар тоюна жыйналып аткан меймандар. Мине кызым Жылдыз, күйөө балам Султан, кудайым бактылуу болсун. Ата анамдын алдында аман болсун. Мине кудайым энди бесик тойлорунда да келе бериңиз, бактылуу болсун кудайым. Мехирдин булагы сезсиз аналар. Аналарыбыздын тилеги алла дарыгенде калып болсун, мархамат, ортамызга жана да жаштарыбыздын мурундук атасы, мурундук апасын ортамызга мурат этебиз. Келебиз гана Бактияр агабыз кайсы? Келейик ага, вот мине. Бактияр ага, мине ул го бул, дурус эмеспи? Балаңыз го, мархамат. Ул кыздарга бир жакшы тилегиңиз. Ассалому алейкум, мереке тойга келген азиз меймандар, хаммени ушундай бир жакшы күнгө тойга жеткире берсин. Уларыбыз, кыздарыбыз бактылуу болсун, өздөрүнө өнүк өсүп, үбүрлү шүбүрлүү болупсу. Шаңырак көтөрүп аткан шаңырактары бийик болсун. Шаңыракта ушундай жакшы күндөр көп боло берсин. Бактылуу болсун, бактылуу эми. Рахмет. Мархамат, кийинки тилекти бүгүн мине красавица мурундук апасынан жакшы бир тилек эстейбиз. Ассалому алейкум, мына жыйналып калган меймандар. Мына жаштарыбыз бактылуу болсун, өздөрүнө өнүп өссүн. Мына ата-анасына эки жакка кызмет теңдей буйругай.
төбе бір шақасы мұң болғай. Со келгелерің үшін рахмет бәршелеріңізге, сілердің шаңарақларыңызға да жақсы ниеттеріңізге бара бергейміз. Рахмет. Мархамат жасыл күн ағаларымыз, жасыл күн анажаларымыз, апаларымыз айтқан тілеклерін саладырғанда қалу болсын. Олай болса, ол қызлар, яғни Сұлтанбек, келейік жасыл күн ағаларымыз ойқа бармақ қойсын. Келейік қане. Бүгінгі бақытлы күнімен еселігі үшін сүретке түсіп, құтықлап қойсас болады. Келін кеу, келеміз қане. Маэстро музыка. Ұнатып қалдым өзіңді Мінезі қырсы қарында Сенсіз кеулім жайнамас Ізлесім сенде табылмас Сүйіп бір қалдым өзіңді Сендісім сөзім таусымас Рахмет. Мархамат, анажаларымыз сұрып алайық, бір қатада тұрып алайық. Бүгінгі бақытлы күніменен естелік үшін сүрді. Мұрындыға пасы бетіндегі ақ жаулықты ашып қояқ. О, тане. Мархамат, тұрамыз естелік үшін сүрдіке түсіп қоямыз қане. Рахмет, сау боласылар, ағалар, айтқан тілеклерін саладыргенде қалып осын. Олай болса, орларымызға отырып, арғайын бүгінгі тойды тамашасақ болады ағайлар. Мархамат, өз орларымызға барып отырсақ болады ағайлар. Өз, ай, мына ағалар жинап болғаннан кейін қайтару қиын-ау. Өз орларымызға отырып, арғайын бүгінгі тойды тамашаласақ болады. Мархамат, келін кеу, төрге барамыз қане. Келін тәрептен келген ашпа жеңгелері болса алтын сақиналар неке жүзіклерін тапсырайық қане. Келеміз қане, келін тәрептен келген ашпа жеңгелері болса алтын сақиналар неке жүзіклерін тапсырайық ағайлар қане. Міне, ашпа жеңгелер алтын сақиналар ма? Рахмет, мына музыкадан есіп әдір кітіға айтарып қояғыз жылдымыз. Ашпа жеңгелері, келен тәрептен келген ашпа жеңгелері алтын сақиналарды тапсырайық ағайлар. Тапсырамыз деп тұрмын. Шырайыңа хайраланма, күзәріңе байланама. Ашпа жеңгелер алтын сақиналар тапсырамыз. Гранд Халл ресторанда қызметтегі жүрген жігіттер тортларды кесіп, таярлап тұрайық ағайлар. Ай-яй-яй-яй,
деп жазған. Сен маған ауылыма кел дедің, кел дедің. Номерін сұрасам да бермедің, бермедің. Жүр дедім қалаға, сен көнбедің, көнбедің. Не қылып берейін басқа? Hey, сен маған ауылыма кел дедің, кел дедің. Номерін сұрасам да бермедің, бермедің. Жүр дедім қалаға, сен көнбедің, көнбедің. Не қылып берейін басқа? Рахмет. Марқамат Ашпа жеңгелер естелігі үшін сүретке түсіп қоямыз қана. Екі қатарға тізілейік Ашпалары. Ашпа жеңгелер келіп тұрып алайық, Марқамат естелігі үшін сүретке түсіп қоямыз қана. Мен сені түнде емес күнде ойлайман. Қыздар, Марқамат өз орларымызға отырып аламыз. Так, Сұлтанбек, жорылардан кім бар? Өздері шығама біліп, я? Сұлтанбектің бір жорасы кесінші ортаға ғане. Маэстро музыка. Сұлтанбектің бір жорасы. Рахмет, сау болғасын. Ойынды ұмтық қаған саң қосын, қатыңғыдай, я? Үйлендің ба? Енді. Енді ма? Күттей болса да үйлем көрмедің ба? Я, я. Я, я. Так, шампанзыға атып білеміз қо? Білеміз. Я? Ой, санау, неші секунд берейін? 10 секунд. 10 секунд? Как раз 10 секундлы бұт тұрсаң сен өзің. Маэстро музыка кетеді 10 секундтың даусы ана жерде шампанзыға деп ашылу керек. Келістік қой, я? Маэстро музыка кеттік қане. Раскидалсықа Джеки Чан. Мужиком должен стать мальчик, мужиком станет отец. Кто такой Ути-Пути? А, ты чё ли болец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня пустят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Вот, эй, эй, стоп, стоп. Анаң, дауыс шықсын деп едім ғой мен. Ананың дауысы шықсын деп. Келген меймалар естілу керек ол. Шампанзыға атты деп. Ке, берман, келек, алдылау келек. Міне, мынандай дауыс шығады. Ане, көрдің ба? Сөйтіп шығару керек дауысын. Марқамат қадақларға құйып, апереміз келге оды. Марқамат ортамызға лента кесетін қардасарымызды мұрат етеміз қане. Келек қане, лента кесетін қардасарымыз. Әй, стоп, стоп, әй! Әй, ау, мұны кетіп баратыр қол. Ау, ассалмайқым, өтің бе, ау. Бұғаныма, басқа бар ма, жоқ па? Рахмет, сау боласылар, рахмет. Енді мен әстен сөйлесем, әстен естіледі қол. Енді әмеге естілі көрек қоңазы тақымақтың даусылары. Тәк, танысамыз атыңыз кім? Айдана. Айдана, тақымақ бар ма? Айтамыз қане. Ажаға жеңші қол сасқан қылдарыңыз ажамай, арман етлеріңіз бір болсын. Біреуі отбасымның тілегі, біреуі отбасымның жүрегі. Бұла беріңізді, жүрекке иманның нұры толсын. Кілеген бата тілек қабыл болсын. Әр шыңыраққа бақыт қонсын. Жамандық жоқ болсын, жақсылық көп болсын. Ажаға жеңші бақыт болыңыздар. Рахмет, шапала құрып қойыңызшы мұны. Ой бай, таза тақымақ келді ал, құдайға шүкір, я? Анадан құтылдық қыламын, я? Таза тақымақ келді. Ке, танысамыз, атыңыз кім? Әшемай. Әшемай, тақымақ бар ма? Кеттік қане. Ажақ, ажақ, ақша бердіген не ол? Қатырады, ой бай. Бар ма тақымақ, кеттік қане? Барамын, қолыма қайса аламын, ажағам менің кішімнің бақыт ойнасымын. Үй жаным, ашық, және бар ма? Және, айта қой ал. Ақ көл бұжыққа, қызыл күл үстігі. Қапа болмағыда, қай қызым енді бұздігі. Ой, ой, кім үйретті бұны? Мама ма? Мамаң үші бар ма деймен, құдағайлардың не? Өйтіп тағыма өтігір. Тәк, атансамыз атыңыз кім?
Шахзада. Шахзада. Кеттік, тағы маң айтамыз. Ақ сандық ашылды, ішінен гүл шашылды, ажаға мен кішемнің бағыт той ашылды. Әй, рахмет, кек қане. О, қайшын ұстап. Так, тағымақ бар ғой, кеттік қане. Қанша жұлдыз аспанда, қанша теңіз өмірде, сонша бақыт тілеймен, бақыты болын өмірде. Атыр гүлі ішінде, қызыл гүл шырайлы, жігіттердің ішінде, мен ажам шырайлы, өппелі мен кіші жан, сіз ұндың да шырайлы. Ақ гүл біздікі, қызыл гүл сіздікі, қапа болмаң құдалар, енді қызыңыз біздікі. Малады, шапала құрып қойыншы ағайлар. Бала да тағыма, ау, сонда жинават пысқа азыр тағымақ. Қазір Анжерге елғаны қойып айландырамыз, я? Я? Ана айтып атырмын. А, өзі айтып атырақ, оң. Так, тақымақ, ат, бірінші танысы болайық. Атыңыз? Әзізбек. Әзізбек. Ажағаға кішеге деген тақымақ бар қой, я? Уа. Кеттік қане. Утрам, рана, мистайым, детский садқа ре идем, настри чайым, сласкай, добрай, добрай, сказкай. Спасибо. Шапала құрып қойың ағайлар. Я, маладыз. Апа, өзің сүйреттіңіз ба? Ақлығым ғой. Я, өзің сүйреттіңіз ба? Қосықты. Өзің сүйреттіңіз ба? Я. Мына Арзекеева таза гүлдің бақшасында. О. Тәрбиеш. О, мына рекламаны орда уже бақша деп, не? Марғамат олай болса, ортамызда ойна барып ленді кесіп айтамыз. Why do you cry? Why do you cry? Not a love is still alive. Why do you cry? Still alive. Still alive. Fell in love. Рахмет. Вот, ана сауға сәлемдерді аламыз. Марғамат лента кесілген болса, естелік үшін суретке түсіп қоямыз. Қане олай болса, ортамызда келін кеуге арналған торт тамағын күтіп аламыз сағайлар. Маэстро музыка. I just need a break and I say, hey, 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 hey. Summer sun, help me out. Ұстасып, е, марғамат, от, ане, қол ұстасып, торт кесеміз қалады. Рахмет, сау боласыздар. Марғамат Сұлтанбек, бір-бірімізге торт жегізіп қоямыз. Өміріңіз ұсындай торттай мазалы болсын деген ниетте ғана. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниям сан, менің дүниям сан. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын. Рахмет. Марғамат, келінге өз орларымызға барып отырсақ болады. Рахмет, естелік үшін сүретке. Ана жалдар, естелік үшін сүретке түсіп қояқ, марғамат. Так, шымбай қалғы.
Мен ар тойда айтаман айта беріп шаршамайман, ар тойда болады бол. Ортада тілек болмайды ағайлар, иә? Білеміз ғой, иә, елімізде той көп, Құдайға шүкір. Елімізде той көп. Бүгін міне студиялардың ең алдыңғы синема жігітлерінен Толыбай продакшн жігітлері келіп отыр. Бүгінгі тойымызды осы жарыянды сүйемкілерді алып барып отыр. Бұлар әр столға барып өз тілектеріңізді айтасыз, міне көріп тұрсыз, иә? Ортаға шығып ешкім тілек айтпайды ағайлар. Шапала! Әй, рахмет, сау боласылар, я. Бір сегіз адам есті әзір, яқшы ма? Тілекті сегіз адам айтатын боп атыр. Марғамат Фирузы ашпасының артынан Шымбай шоу балет жігітлері аяқ ойларды таярлап келген екен ортамызға. Ойын зауқыларды берместен алдын Шымбай шоу балет жігітлері ортамызда. Шымбай шоу балет жігітлері. Рахмет. Марғамат ағайлар, туысқалар, ортамызда ойын зауқыларға нәубетті береміз. Жастар тілімен айтқанда дискотекаға Марғамат ағайлар. Ассаламу алейкум, айз достар. Әзірлік қосығымыз ер жетіндегі бір шекілдер атлы қызларымызға арналады. Құрметпенен Ажнияс. Жанымды күлнарам, күнде саған барам. Сеннен хабарым жоқ қой, салам меннен салам. Мені сен Сұлтанбектің бәрше туған туысқалары тойыңызбен құлайды. Әй, ұшамыз! Аңа барып күнде қайтаман, табалмадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман.
табалмадым неге сені жойтаман енді саған қандай қосық айтаман айтаман эй ауылыңа барып күнде қайтаман табалмадым неге сені жойтаман енді саған қандай қосық айтаман айтаман. Кешеміздің супер келіншегі жұлдыз келіннің бәрші туған туыс қалаларының құрметіне, құда ағаларымыз, құдағай апаларымыздың құрметіне ұшамыз. Кешеміздің супер келіншегі жұлдыз келініміздің туған туыс қалалары, құда ағаларымыз, құдағай апаларымыздың құрметіне ұшамыз. Күйіл бәрі бағланады, білмеген дағланады. Білмеген дағланады, мезгіні янып айтсаңыз, мезгіні янып айтсаңыз. Аман, аман, аманымыз, лезгетілер заманымыз. Аман, аман, аманымыз, лезгетілер заманымыз. Қырп бүрінер ділім, ділім, ойна келіп гүлім, гүлім. Қырп бүрінер ділім, ділім, ойна келіп гүлім, гүлім. Раз етеді сүті ділім, раз етеді сүті ділім. Лезгіні янып айтсаңыз, лезгіні янып айтсаңыз. Аман, аман, аманымыз, лезгітілер заманымыз. Аман, аман, аманымыз, лезгітілер заманымыз. Қойу бейрем фейзе дұлар, юрекләр әлерзе солар. Қойу бейрем фейзе дұлар, юрекләр әлерзе солар. Бүтін дүния хәм қалар, бүтін дүния хәм қалар. Лезгіні янып айтсаңыз, лезгіні янып айтсаңыз. Аман, аман, аманымыз, лезгітілер заманымыз. Аман, аман, аманымыз, лезгітілер заманымыз. Десен есетесен, әл көтеріп есетесен. Қарс нұрып есетесен, қарс нұрып есетесен. Лезгіні янып айтсаңыз, лезгіні янып айтсаңыз. Аман, аман, аманымыз, лезгітілер заманымыз. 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 Аман, тойханамыздың құтлы меймандары, Тұрдыбек ағамыз, Зухра апамыздың қоңыздары тойыңызбен құттықтайды. Тойлар тойлар боласын. Жан жорасы асқар ешамыз. Көздеріңнен ақ құмай қараған, сары қызыл жасыл көйлегеніңде, әлемнің сұлуы сені садаға. Қалдақты тақ-тақ қара шашыңа, шырағыңды шақ-шақ ярым басыма. Ойнап тұрғаныңды көріп айран қалыппан, ойна ойна нігарым ойна. Алып қашып кетсем деген қаладан, ауылда да таң атады күн шығар, айырмасын қарақалпақ балаңдан. Қызғалдақты тақ-тақ қара шашыңа, шырағыңды шақ-шақ ярым басыма. Ойнап тұрғаныңды көріп айран қалыппан, ойна ойна нігарым ойна. Қызғалдақты тақ-тақ қара шашыңа, Сұлтанбектің жан жорасы асқар тойыңызбен құттықтайды. Айран қалып ойна ойна нігарым ойна. Қызғалдақты тақ-тақ қара шашыңа, шырағыңды шақ-шақ ярым басыма. Ойнап тұрғаныңды көріп айран қалыппан, ойна ойна нігарым ойна.
Қызғалдақты тақ-тақ қара шашыңа Шырағыңды шақ-шақ ярым басыма Ойнап тұрғаныңды көріп айран қалыпқан Ойна, ойна, нүгәрім, ойна Sultanbek'ten klaslas Jan Jorası Aziz Zuhra Kurdası toyunuz ve kutlaydı. Sultanbek'ten klaslas Jora Joldasa'nın hürmetine yaşamız Aziz Zuhra toyunuz ve kutlaydı. Toylar bombos. Hands to the A to I. Hey. Все неделю я делаю бабло. Все, что я имею, приносит мне зло. Ведь я буду делать и так-то назло. Ты ножом сбирай да альбом. Хули никогда я делал по альбом. Ценю дорогое свое время с тех пор. Как я положила в сундук свой диплом. Hey, это Таня. Стрельня в Казахстане. Кидай, дай китяне. Потанцевать с нами. Hey, это Таня. Стрельня в Казахстане. Тебя дай китяне. Потанцевать с нами. Мани, мани, они обожают свою маме. Деньги в карман льются, как цунами. И люди прилетают, как пираньи. Мани, Султанбектен класслас, еще раз Азиз Зухра, тоинен звен Кухлайда. И люди прилетают, как пираньи. И она просит за мой номер. Ее парень тоже хочет знать мой номер. Настрою я кто, бля, инвокер. Я оформил 4, как ромбокер. 2-0, 1-7. И начинается ломка. Что? Сыпишь белые краски. Ты с руки, а я, бля, с бонга. Ей, запиши мой номер. Мне не нужен твой ебаный фолловер. Твой потолок, это мой пол. Мы прощаемся с тобой, вот и гейм ова. Ей, вышибай руки, асик с базукой. Накину строчки на эти звуки. Напиши в буки, приготовь сучи. Астана, Алматы, Алматы, Пхукет. А ты заводишь мое тело, буду делать твое тело. Беспределом отвечаем, беспределом, беспределом. А ты заводишь мое тело, буду делать твое тело. Беспределом отвечаем. Hey, это Таня, стрельнет в Казахстане. Тебя так и тянет, потанцевать с нами. Hey, это Таня, стрельнет в Казахстане. Тебя так и тянет, потанцевать с нами. Мани, мани, они обожают свою маме. Деньги в карман льются, как цунами. И люди прилетают, как пираньи. Мани, мани, они обожают свою маме. Деньги в карман льются, как цунами. И люди прилетают, как пираньи. Султанбектің жан жорасы Бахрам Индира тойыңызбен құттықтайды. Sultanbek'ten Jan Jorası Bahram Indira yaşamız. Открывает двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Такой ути-пути. А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Чудо света это море по колено это легенда дискотека это лучший запах века это бека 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 арталар не ди не ди дармончик банди банди жардаем из компит на бит так и тетин на кинде ангелы баланда что там сизндем бииста он дай там даже компьютера висну кто там отсюда бельмисин дарим билет кембель. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Блин, я Сунбек Палат, но меня все знают как... Короче.
тебе канас учит танцы. За ним охотятся папарацци. Чека, авторитет гигантский. Когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Наш жигит сол спайсом, лучшая комбинация. Бека, это лучшая иллюстрация. Он разгадится молча, покажется точь-в-точь. Не знаю, как будет лучше, но для Беки все очень просто. Ночь-день, день-ночь, все отточено для рожи. Когда пытается сделать проще, он все равно сделает все наилучше. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. I am David Beckham, but everybody calls me Sultanbek'tin janjorası Ajinyaz kurdası Oraz Orazgül toyunuzdan kutluklaydı. Toylar toylar olasın. Sultanbek'tin klasas Jora joldaşları qurup ordaşlarının hürmetine Ajinyaz Orazgül toyunuzdan kutluklaydı. Как тебе такое мастила? Решила узнать такое чудо. Рожи попучино, пахни как мужчина. Тоже Аль-Пачино, звучит Букачино. Чино, машина, чино, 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 мало чино. Чино, не мол, чино, чино, ты есть причина пахнуть как мужчина. Причина, братан, шапанье, будто пахнет на коне. У него огромный план. Алғандай, қалғандай, так пен кенім бірғанда. Бәрі сылайтыны бүкіл қалады. Нағы жігіт деп осыны айтен. Исіне сай, оның астына тай керек. Исіне сай, астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Исіне сай, астына тай. Уайымдамай, аузыма май. Чина, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан, Синдерканов. Чина брат, он очень сильно дерзкий, даже если я мама бейс, слышал скачки не ложь. Чина брат, у нас про легендарную песню говорил он, как ты что, однажды хай поймешь. Чина брат, он гоу, чина брат, он вау. Чина брат, он лю, чина брат, он гоу, вау. Алло, пихат, любой проблем, мартау. Сон, там, где не на хозга. Там, здесь, пусть несен, братишка, сара. Тарки несен, уверен, даже рим весен. Песня сай, аснота. Меньше рядом, жирде аси. И все, все жарам, он спаси. Сын, да, братишка, мем. Это моя фишка в полу, мем. Чина брат, он шапане, круто. Пахнет на коне, у него огромный план. Чина брата Чингисхан, Синдеркана, Тандырумаган, Тарныздан. Синдеркана, Тандырумаган, Тарныздан. Синдеркана, Тандырумаган, Тарныздан. Синдеркана, Тандырумаган, Тарныздан. Тойханамыздың сыйлы меймандары, Феруза қарындасымыздың коллективі тойыңызбен құттықтайды. Тойлар, тойлар болады. Тұрдыбек ағамыздың бәрше құрдастарының құрметіне, қоңсылары, қоңсы ағаларымыз, апаларымыздың құрметіне. Отыр сұрақлас достары тойыңызбен құттықтайды. Ахей, ұшамыз! Дәуіре кетуш, дәуіре кетуш. Kanaat yazıp mısalı kuş oynağalar buladı huş Havrezm'nin lezgisine Kuyaş bilen tıraşadı Kürgen küzler kamaşadı Çok oynağın yaraşadı Havrezm'nin lezgisine Çok oynağın yaraşadı Havrezm'nin lezgisine Havrezm'nin lezgisine Oh,
oynaşasın, Xorazmning lazgisini. Alo bulup oynaşasın, Xorazmning lazgisini. Xorazmning lazgisini. Xorazmning lazgisini. Xorazmning lazgisini. Xorazmning lazgisini. Xorazmning lazgisini. Рахмет ортамызда ашып алайық ағайын туысқалар. Фируза қарындасының міне ажағасына деген бүгін Шымбай шоу бәлен жігітлерін шақырып қойыпты. Ортамызда ашып алайық ағайлар. Шымбай шоу бәле жігітлеріне қол шапалақлар ағайлар. Ай, рахмет, сау боласыр. Мархамат ортамызға екі жастың атанасына ортамызға мүрет етеміз. Келеміз аналарымыз келейік ортаға. Зухра апамыз бенен Айзада ана жанымызда ортамызға мүрет етеміз қане. Осы құлғат ұлыс телеграм каналы әңгімедеді. Келем. Бір дана, бір дана, бір дана, сегенім сен бір дана. Сырма, бір дана, бір дана, бір дана, сүйгенім сен бір дана, сағынып барсам қасыңа, жүзіңді менен жасырма. Ей, рахмет, сау боласылар, анажаларымыз алдымызда аман болғайсыз. Тек Сұлтанбекті нешінші жылы қайсы сәнеде, қайсы айда дүниеге алып келді санажан? 1999 жыл, 26 июльда. Мама, 26-шы үйілді, е? Есінде анажаларымыз. Анажаларымыз есінде. Азыр мен Сұлтанбектен сұрайын. Ең кейін марте анажаныма қашан, анажан, мен сізді жақсы көремен десеңіз, оның есінде жоқ. Анажаларымыз ардайым есінде. Тек анажан, сіз жұлдызды қайсы ай, қайсы сәне, нешен жылды не қалып келдіз? 2000 жылы, 27-ші яны бар, сағат 10-да. Неше кіла болып туылды? Ой, ой, жет айлық. Жет айлық ба? Ой, ой, ядында да сонда не, я? Анажаларымыз алдымызда аман болсын. Бүгін міне ұл қызларыңыз ұсындай дәрежеге алып келген ұспатында. Бүгін міне анажаларымызға сауға сәлеміз бар дейді. Соны қабыл алғайыз анажалар. Анажаларымыз алдымызда болсын. Мархамат, олай болса ұл қызларымыздың сауға сәлемлерін қабыл алғайыз. Thank you.
Қайырда алымда бәрі балаңыз Сіз себеп көркейген ақыл санамыз Талапан біз болсақ сізлер панамыз Мехірдің бұлағы сізсіз аналар Мехірдің бұлағы сізсіз аналар Әр айтқан сөзіңіз ақылдың кәні Барсыз өмірде өзгеше мәні Әлемнің байлығы сізлерсіз сәні Дүнияның көркісісіз аналар Дүнияның көркісісіз аналар Анажаларымыздың екеуі ма? Екеуі естелік үшін сүретке түсіп қоямыз қана. Келем, берман өтін. Берман, берман өтін. Рахмет, сау боласылар. Анажаларымызға бір қол шапалақлар ағайлар. Алдымызда аман болғайсы анажалар, рахмет. Тәк, анажалар енді бұлай мониторға қараймыз. Келен кеу, келейік берман. Тұрып алайық, екеуі екі қапталды тұрып алайық. Рахмет. Мархамат келген меймандар, достар, ағайын туысқандар, мониторға диққатымызды қаратамыз. Жастарымыздың Love Story-ін тамашалаймыз ағайлар. Мархамат ортамызға Love Story-імізді тамашалаймыз ағайлар. Ты как и я прекрасно знаешь, что мы не похожи Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже Все вокруг глядят, как сумасшедшие Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих Ты как и я прекрасно знаешь, что мы не похожи Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже Все вокруг глядят, как сумасшедшие Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих Как слезы тают по щекам и как так Мы виноваты в этом сами твой взгляд Светит через расстояние Ты мой маяк, плыву к тебе сквозь океаны И если спросят, то мы не в зоне доступа Без тебя пустота, но с тобой все просто так Ты как и я прекрасно знаешь, что мы не похожи Но я смотрю в твои глаза и плевать на прохожих Ты как и я прекрасно знаешь, что мы не похожи Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже Все вокруг глядят, как сумасшедшие Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих Прохожих. Ты как и я прекрасно знаешь, что мы не похожи Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже Все вокруг глядят, как сумасшедшие Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих Я прекрасно знаю, что мы не похожи Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже Все вокруг глядят, как сумасшедшие Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих Ты как и я прекрасно знаю, что мы не похожи Но я смотрю в твои глаза и снова дрожь по коже Все вокруг глядят, как сумасшедшие Ну что же, я просто тебя обниму и плевать на прохожих Жаным, аналарымыз сау болсын алдымызда. Рахмет, аналар өз орларымызға барып отыра береміз. Так, ағайлар ортамызда Виктор Айнаны бастаймыз қане. Ассалауму алейкум. Тойға келген қалайық. Тойларыңыз оң болсын. Сұлтанбек жаным оң болсын. Ей, шапалақ! Еліміз аман болсын. Баламыз аман болсын Опа! Тойлар тойға ұласып Шапалақ болып тұрсын
Эй, рахмет. Ал бүгін батыл боларды ортада. Яғни келін күйеу тарептен, күйеу бала тарап қыздар батырма, яғни келін тарап қыздар батырма. Бүгінгі ойымызды, яғни играмызды бастаймыз. Так, Сұлтанбек, енді ортада бар ма? Міне жерде жораларды шақырған кезде баспен айланатын жоралар керек та, жерде не? Құлақ пен аджуманы істейтін жаңағыдай не? Сондай жоралар бар ғой. Әзізбек. Кім ол? Классым баласы. Классың баласы Азизбек маэстро. Ай, рахмет. Азизбек, Азизбек. Үйде ауқат пісіре ме, Азизбек? Ауада. Иә, жейсен жеп тұрсыз бір. Ой, бей, алла. Мына ілтимас екі табақ палау берші, мына жоралап етпе. Мына Азизбек семіртірейік. Және кім бар? Баспен айланаман жора сенің тойыңда дегендерден. Ажинияз. Кластың баласы Ажинияз. Ортамызға Ажинияз. Опа! Орта ойнап шықты. Стоп. Ажинияз сөйтіп ойнайтығын білесің бе? Иә, бір қой деп айтпайсыз ба жораларыңызға? Азизжан, мынау сенің ойының келіспейді деп айтпайсыз ба сонда? Бір кім бар жыртатығын? Бүгін сенің тойың жора. Баспен айланаман дегендерде кім бар? Бақтияр. Класстың баласы? Ауа. Класстың баласы Бақтияр маэстро. Бақтияр, Бақтияр. Бақтияр, Бақтияр. Бақтияр, Бақтияр. Айнан алайдылар, мына үшеуі де сұсылықта туылған ба деймін мен, иә? Үшеуі де абарық, бір семіз, бір қарны бар, мұрты бар, бір кім бар? Ықлас, ықлас. Ықлас, ықлас шақырған е. Опа! Мы дети из провинции, холодные подвалы мы. Не видали солнце, как богатые арабы все. Наши отношения не похожи на дарабы. Үйлендің ба? Иә? Келіншегің бар ма? Үш жерде ма? Ойынға шығарды ғой, иә? Яқ, ойынға шығарды ма сені? Ауа, ауа. Е, сөйлеп айтса, ой, бұл бір ойнап білетін кім бар? Біреу деп болған. Нұрлан. Кім ол? Нұрлан, классың баласы. Нұрлан, классың баласы деді. Балдарлар. Опа! Қыздарлар, балдарлар, мен. Рахмет. Бүгін біздер ана моды көрсететін өткер батырған жоқпыз экрана. Былай ойнаймыз ғой негізі, иә? Жораң тойында. Әрекет етеміз. О, мынау. Келін көрдіңіз ғой. Слави. Славило. Сіз беттен кім бар? Падуршкілерден, ашпа жеңгелерден кім бар? Гүлзира сестрам. Гүлзира сестрасы маэстро. Қадамын басып дана-дана. Келеді ерім мен тамана. Шаламан сен үшін гитара. Тамара, тамара, тамара. Рахмет. Мама, мынау ма? Мала, ұсындайлардан кім бар және? Нұржамал сіңілім. Нұржамал сіңілісі бар екен. Я тону тоби бичам. Кет, Нұржа! Рахмет. Құлап қалайын деп жүр ғой мынау. Так, кім бар және? Манзура сіңілім. Мама сіңілісі Манзура дейді. Қане маэстро! Қыз маған масмыш. Опа! Сара алтмыш. Ізінде балла. Алтмыш жетмеш. Данышалы, яшалы, яшалы. Сен білен. Данышалы. Стоп, еле басланған жоқ игра. Ау, мынау нең пердесі? Иә, үйде сондай мощный перде бар ау біздің үйде, не сондай? Малады. Сен қызсаң ба ой перде дейді. Ой би алла. Кім бар және? Үмейда сіңлім. Үмейда сіңлісі бар екен. Сендей қызды жазған менің маңайыма. Жастығыңда кім түкірген таңлайыңа. Үмейда. Қалың малға елу миллион пұл сұрақтан. Рахмет. Рахмет. Жоқ екен, далаға шығып кетті дейді. Кім бар басқа? Гүлайым ашпам. Гүләйім ашпасы бар екен. Қане? Гүләйім ашпасы. Олам сыртқа шығып кетпеді ме? Бар ма? Гүләйім ашпасы. О, маэстро! Only you can make all this world.
деп айт, қалай айта аласаң оны ашпа деп. Ама со. Және кім бар? Үмида сіңлім бар еді. Ол да Үмида сіңлісі ма? Кет қана, мая сұра Үмида сіңлісі. Сенсіз дара өмір жайна, менде батаға. Рахмет. Негіз келді ма тойға былай? Үмидаға айтылды ма сіңлісіне? Бүгін ашпаң тойы деп, иә? Бар ма? Не, ноу, не, не? Жорасы. Ой, играға шыға жақсам ба? Иә? Сен играға шыға алмайсаң, кеше ғой жақында тойың болған. Кім бар басқа? Кім? Үмида. Үмида. Опа! Орта, орта. Рахмет, сау боласыздар. Беске біз контр сасап болайын деп тұр қазір, иә? Иә? Бір-бір басы жіберейік, жоқ қойшы, ана қабар, неріп шығарамыз. Так, кітай, ар жақылау, созылай, кітай, ар жақылау. Кішкентайлар, ілтімаз, Сұлтанбектің сүннет тойы болып жатқан жоқ, ілтімаз. Шетте тұрайық, иә? Ал жарсамыз. Мен сұрау беріп, ана мынау деп қинамайман, ортада батыл болады. Так, бірінші жылы келеміз берман. Мама, мынау не? Мынау бар ма? Шөп қоғадымғы. Шөпті қайтып ұтамыз. Ойнап ұтамыз. Ойнап ұтасыз. Енді сәлті өтпейтін жарсын жерде, не? Так, ашпасы қандай қосық? Бала береді. Бала береді деген. Нарман не жіберді? Мойын, нарман. Мына екеуі де қосықтың атын білмей ме деймін негізі, иә? 3 секунд уақыт. Ойналмаса шығып кетесіз. Маэстро музыка. What the fuck? Ашпаса. Оп, оп. Рахмет, рахмет, ой бе Алла. Ай, ашпа қой, мол бар ма мына? Ор, рахмет. Иә? Е, шөп. Ау, ашпа. Орысша білесіз ба? Яқ, білмеймін. Е, білмейсіз. Отырсып отыра бер онда, орысша білмейтін болсаң. Ал мына балалар бар ма? Тым страшно ойнап отыр ашпа. Ау, сіздерге байланысты. Ал зора шөп, ана мынау деме деп дұрыс екен ал, не? Ой, екеуміз шығарсамыз ба? Иә, көрейік па? Көрейік па деген бір тілде кетеді екен. Келеміз ғана. Келеміз. Так, қандай музыка қыздардан сұрайман? Қандай музыка? Бола береді. Бола береді. Мыналардың дің пікірі жоқ қой, айнай-айнай. Кім? Қандай музыка? Парқы жоқ. Ой, ой, бір не? Жібер сал. All that junk inside your trunk. Get it. Get you drunk. Get you love drunk off my hump. My hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump. Stop. Stop. Рахмет, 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 рахмет. Өйтіп, өйтіп сыйлағанларыңызға. Астен біреуін алса, бар, сіз. Сіз бар, неріп қатеймеңіз. Бір ойнайтын, ойнайтын. Сен бағана қайт, кім қайтпа, е, анау ма? Келеміз ашпас. Ал сіз отасын жарыс, е, ке. Ке, о, сағатларды тағып, е. Үйлендің ба? Жоқ. Е, үйленбедің ба? Дұрыс қыласаң, үйленбе, не қыласаң. Так, қандай музыка? Парқы жоқ қыздар. О, қыздардан сұра дейді. Қандай музыка? Бола береді. Бола береді, ой бей Алла. Bring the action. When you're in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us. See the boys in the club, they're let's watching go, us, they're watching us. Стоп, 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 рахмет, рахмет. Ау, бұл үйленген жоқ еле. Ау, тұтынаға тұтып неғіп қаса, не қыласаң? Ау, так, ана жан күнімен қарап отырсыз қо, кім жақсы ойнады? Жігіт. Жігіт деді оған. Ой, жігіт деді. Так, ана жан кім жақсы ойнады? Қыз. Қыз. Так, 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 так. Иә? Келімен, кеуден сұрап көрейік қана. Кім жақсы ойнады? Қыз. Кім жақсы ойнады? Қыз. Ай, шай, ол. Ол, өйтіп нетпе, ол. Өйтіп келіншегін сыйлап атыр ол. Ау? Қыз жақсы ойнады деп атыр, иә? Молодец. Жорасы кім еді жаңа? Рахмет енді. Не қыласаң енді, үрілді беріп қойған ғой ол қашан. Не қыласаң ол, астен составтан шығарып жіберің, яқшы ма? Төртке төрт ойнаймыз өздеріміз. Келеміз ғана, қарындасы, иә? Кім? Мама, сен мына денеңмен бар ма? Астен ойна, яқшы ма? Мына кабель сынып кетпесін главный. Келісі ғой. Қандай музыка? Бола береді. Бола береді деген музыка? Парғы жоқ. Ой, парғы жоқ деген жібере қойшы мына. Body blessing, body blessing, body blessing. Опа!
болды, болды. Сен бар, тым-тырыс бар. Анаққа, жаңа келшегің қасына барып, ана соғыс, жақсы ма, жүзім же, сөйтіп отыра бер. Рахман, молодец. Қыздар отыр батыр, келеміз. Вот. На ашпасына қоя. Я, ол саған емес, саған соперник емес ол, ау. Қаш былай. Қаш. Мама, мынау бар ма? Оталамыз қашпа. Ал, ал шешті, ал қабылықты. Ай, іш шығайын деді оның жерде бір. Я, ол қыстың күні өзі. Так, қандай музыка? Қарызымжи. О, Қарызым ләзгісі. Жорасы? Ашпамыз, сыйлаймыз. О, ашпасы, сыра сыйлайсаң ғой, анау, не? Кім ойнады? Екеуім жақсы ойнады. Екеуі де жақсы ойнады, я? Біреу. Біреуіне құдашағыз. Ойбай, бала, я? Бала деді. Бала деді. Так, мұнақта, мұнақта, мұнақта. Енесі қайда? Енесі қайда? Зұрапа, кім жақсы ойнады негіз бұлай? Қарап отырсыз ба? Болат, екеуім жақсы. Ойбай, екеуінің пікірі жоқ қой біріне. Ал баланың жорасы ойнады дегенлер шапалақ. Ашпаға шапалақ барма! Молодец, тенге-тең боп тұрды, я? Тенге-тең. Жораң жақсы ойнады ма, яғни ашпам ба? Жорам. Вот, ане. Жаман көзбен қарама, ау, жаман көзбен қарама. Кім жақсы ойнады? Сестрам. Ау, мұнаң екеу пікірі бір жерде шықпай қалды ғой, я? Я? Шаңырақта бір адамның айтқаны болады, дұрыс емес пе ана жаны, я? Енесі қайда? Енесі қайда? Ағамның, сізге ағам бір зат десе, сіз соны мақұлайсыз ба? Ауа. Иә, мен маңке отырғанша қарасыз ма, уже кетіп атырға бала. Так, кім жақсы ойнады? Жорам. Кім жақсы ойнады? Жорасы. Оу, ана. Көрдің ба ана? Біледі ғой, Сұлтанбектің үйіне барады ғой, азы тойда шықпа, білесіз ғой, иә? Рахмет, негізі ашпам жақсы ойнады. Просто енді, иә? Мошни бір сауға бар сізге, не? Мошни бір сауға бар. Сізге мынаны берейінші. Орысша білесіз ба? Спасибо. Ау? Бір имам бар ма бір оқытып жіберетін мынаны, иә? Орысша, орысша білесіз ба деп айтпам? Иә. Пошел налево, потом пошел направо. Одна моя проблема, одна моя отрава. Пошел. Оны үстіне салып, иә? Екеуіңіз ойнай жағамысыз ба? Ал 2-2 қалдық. 2-2. Мына шөптен қорқып тұрман ал мен, не? Мына шөптен не келесі қане? Илебай, ой, ол бір келістіріп. Ау, екеуіңсің бірден. Ай, екеуге біреу ма сонда? Так, оталамыз қой. Отамыз. Вот ана, қазір ұсылардың ішінен бір бала бір қыз алып қалама еңгейін соңында. Оңнан кейін батыл болады. Келістік қой, я? О, шешіп ал қабылықты, ауа. Астен шеш. Мына ауа, қызметтегі жігітлерін шетке алып қояйық, я? Шетке шеш, ауа. Так, қандай музыка? Нормальный. Нормальный. Ой, нормальный бала болып тұрды ғой енді, я. Так, қандай музыка? Бола береді. Ойбай, мына дым пікірі жоқ қой мыналардың, я. Жібереміз қана, маясыз ба? Опа! Қой, қой, бісміллә де, бісміллә де, бісміллә де, ой деп қатты бақырма сен, яқсы ма? Бісміллә деші. Ауа, бісміллә, бісміллә де. Мама, мына екеуі жілді болып тұр ал, не? Кел қал, кел. Ал, үш жерде шешіледі. Үйлендің ба? Яқ.
дұрыс қыласаң үйленбе, не қыласаң үйленіп кей бер маған. Қандай музыка? Болады. Бола береді көлеменен. Қандай музыка? Қарақалпақша. Қарақалпақша. Вот, біріншісіне бола береді, екіншісіне қарақалпақша. Кеті, маэстро музыка. Жүреміз. Kaşa kuzgaldı Benim yola sallam Anam vay gülüm vay Sakine de gözün aynay Benim yola sallam Anam vay gülüm vay Sakine de gözün aynay Başına ben dolanım Neynim yar neynim yar Tene bile dolanım Neynim yar neynim yar Zarobiyajne Panış panış Tıkı ne kadar iştan dık kandış Kese Wop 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 Майор таныш балыш, тыкыны кыштың дыңдыш. Опа! Рахмет, бисмилла деп, сенам кеткенеге сен. Я? Не дейді? Не дейді? О қосқа өйтіп ойнамайды. Міне, мынаумен ойнап көр. Мынау балалар беттен аптар етеді ғой, кірші. Шықпайсың, не? Ұялып қалды. Жаңа қосқа, я? Жаңа қосқа қош. Дігідің тіштің дікті. Мынандай ағып ойнайды деп атырқаны. Маэстро қосқа. Опа! Әй, стоп! Сөп, әй, оның үстіне секір деген жоқ па саған, ау? Ау, мынадан кетіп атсаң ғой сен. Шалбарда абайла, шалбарда, ау? Қиналып кетті ғой жаңа. Мама, мына екеуін ұтуы бар ма? Кеш бір, сен ғой главный шешетін. Жорасты шапалақ бар ма? Вот әне, атыңыз? Үмейда. Үмейдаға шапалақ! Ой, қыз бұқылды қой. Бұма жақсы ойнап тұр негізі, я? Жақсы ойнап тұр. Екеуінен біреуін ап қалайын мен, не? Так. Нұрсұлтан бегім қаушық зауытта жұмыс істейме деймен, не? Рахмет сізге. Рахмет. Так, енді сізге рахмет. Екеуі қалды. Финалға жетіп келдік ағайлар, қол шапалақлар. Вот енді, екеуін жарыстырайық, я? Ең соңғы. Астен, ау, мұрым, төбелестірейін деп атырған жоқ па ортада? Ау, так, жігіт, ар жаққа барамыз. Индийскіге таярланамыз, индийски. Индийскіге, келіншек. Индийски. Тайынсаң ба? Я, тай. Are you ready? Ай, ясыз дейді ғой. Так, күйеу баланың жорасын таярлаймыз. Ортаны ашайық, ілтімас, кітте, ортаны ашайық. Ортаны, майбай, мына мобильді группалар толып кеткен ғой. Ортаны ашайық, ашпалар. Так, таярлаймыз. Сіз келіннің қарындасы, нақтан, я, орамал беріңіз, орамал. Орамал берш, орамал. Оу, ашпамның орамал алып, ойбай, мынау. Нәмді қанапамның орамал алып. Так, таймыз ғой. Ойбай, елі тайын емес. Тайын емес, тайын болса айтамыз. Тайын ғой, я, жорасы білесең ғой қайтып ойнайды. Келіп тұрып, я. Келістік қой. Так, ортан ашамыз ортада. Индиски! Опа! Мен Зара тоғайда ойнап жүрген уақытта Зараның әкесі кеп қалады. Түрге аға, түрге отырма аға, тойда отыруға болмайды. Ей, сүмелек де. Ай, балам. Ой, ой, ай, балам, не керек бар? Ау, аға. Ей, сүмелек де. Ай, балам, мен... Дем, өйтпе аға, өйтпе.
Өйбе, екінші әкесі кеп қалады. Осы жер индийскийде бола береді ғой, а? Екінші әкесіп қалады. Су көзіне шақырғанға қарап, «Эй, сүмелек» де. «Е, сүмелек». «Не ғып жүрсең менің қызым менен үйтіліп?» «Не ғыпсың менің қызым менен үйтіліп?» «Маңлайың жарайын ба?» «Етек, жарамақ ұрған баласы». «Оу, жарады болсақ, артынан оқ жайды алып, шақырған қарай оқ атады». «На, артта оқ жай болады ғой, қабылай». «Арттан ал, арттан ал, арттан аузымен сұқ бетінеміз қашыма, аламыз, атамыз, кеттік, бір, екі, үш». «Оқ жай ма, атып өлтірейін бе сен?» «Я». «Етек, қойшы алды, өлейін деп жүрек өлі». «Оу, оу, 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 қат жейін деді. Оқ жай ма, атамыз сабай, кеттік қане, оқ жайды ал». «Оу, айта берсе, индийскийде бәрі болады. Оқ жай ма, атамыз қане, бір, екі, үш, ат шеш, аға, мынау паузада қап қой, су көзде шақырғанның жүрегізді тиіп құлайды. Әзден ғана зара келеді. Зара келеді деп айтпа. Зара әзден, ай, ұрма сразу, отыр, отыр, отыр. Зара әзден маңлайына сипалап, гүлге қонар көбелек. Жауын жауады себелеп. Ой, ой, мынау қаралып бақша түсінем, ам? Әзден, жауын жауады себелеп. Ау, менің айтқанымды айттік бұған, ау, мынау. Жауын жауады себелеп. Жауын жауады себелеп. Гүлге қонады көбелек. Гүлге қонады көбелек. Атырапта хан менің яры тірі жүрді. Атыраптағы хан мені тірі жүрді. Неге өлдің сүмелек деп баса бұр. Неге өлдің сүмелек. Ұрған кезде әсте шауырға қойап кетіп, ояға қарысып береді ғана. Рахмет, сау боласыздар. Жорасына, қарындасына бір қол шапалақлар ағайлар. Рахмет, сау боласыздар ағайлар. Бүгін міне ана жанымыз сауға беріп атыр. Яғни ақшалы сыйлығам қойып атыр. Бұны әлбетте еркек адамның қолына беремін. Былай баяқта тұр, ойбай, Алла. Так, атың кім еді? Азиз, Азиз. Азизжан, бұны аламыз. Шымбайдың жігітісің ғой. Иә. Yeah. Шымбайдың жігітлері мәрт қой. Алған сауғасын қарындасына беріп жібереді ғой. Ойбай, мына да бет жоқ екен ғой. Шымбайдың жігітсің бе? Иә. Шымбайдың жігітлері мәрт қой. Алған сауғасын қарындасына беріп жібереді. Иә? Шымбайдың жігітлері мәрт болғанда алған затын бермейді ғой. Ойбай, Алла. Мама, өлімтік болып шықты сондай. Өлімтік не? Өлімтік, өлімтік. Өлімтік, өлімтік деп. Рахмет, рахмет. Рахмет, қол шапалақлар ағайлар. Рахмет, сау болайын. Әзіз әкем, келіншегің бар ма? Иә. Yeah. Соған таярлап қойсам ба сен ақшаны? Ойбай, Алла, келіншегінен қорғатылар көбейіп кетті, иә? Рахмет, қол шапалақлар ағайлар. Шапалар ұқпайық. Рахмет ағайлар, марқамат ұсы тұрыста тұрамыз ағайлар. Мен ортада келін күйеу бәлесі бермекшімен, яғни ерте беремен. Неге десеңіздер, кейін сағат 10-10 ярымларға қарап кетсе, ағайын туысқалар жасларымыздың бәлесін көре алмайды ағайлар. Содан кейін ортасында хамме бар кезде келін күйеу бәлесін бермекшімен марқамат кітай алдыға жылсамыз. Марқамат Сұлтанбек тұрамыз болды. Келген меймаларға, дос яраларға, ағайын туысқаларға жақсы бір тілегіңіз. Микрофонды сізге беремін. Марқамат, жақсы бір тілегіңіз. Әуелен бар, ассалам алейкум, келген меймандар, туысқанларым, дайларым, қоңсы қобам. Әмеңізге рахмет айтаман, жора жолдастар ма әсіресе? Құрба құрдастар ма? Көп-көп мыңнан мен рахмет, жетілер. Рахмет, жора жолдастары бір қол шапалақлар ағайлар. Ос, рахмет, сау боласыздар. Марқамат тойымыздың маликасынан бір жақсы бір тілек естеміз. Марқамат, микрофонды сізге беремен, келген дос яраларға, ағайын досқаларға жақсы бір тілегіңіз. Әуелен бар, хәммеңізге ассалаум алейкум. Бүгінгі тойымызға келген меймандар, сіздерге көп-көп рахметлерімді айтаман. Атама, енеме, осы дәрежеде тойымызды сөйтіп берген үшін рахмет. Құрдасларыма да рахмет, ағайын туысқаларға да рахмет. Әмеңізге рахмет айтаман.
Рахмет, мен өзім нөбетім атынан бақытлаймын, бақытлы болыңыз. Қаралпаққа кіріп келген уақытта Қаралпақтың биігі шыбылықтай болып, биіклі шаңырақтардан көріне бергейсіз. Марқамат жастарымызды ортамызға мұрат етеміз. Ортамызда келеңкеу бәлесін тамашалаймыз ағайлар. Марқамат, кеп алайық ортаға. Келейік қане. Ортамызға келеміз. Кеттік ортамызда келеңкеу бәлесі ағайлар. Марқамат ортамызда ойынсақларымызды давам еттіреміз ағайлар. Сұлтанбектің жан жорасы Асқар тойыңызбен құтлайды. Сұлтанбектің бәрші. Сұлтанбектің жан жорасы Асқар тойыңызбен құтлайды. Кездестікті сол кеште тойда, дедім бірден анамая. Сүрмейді екен жүрекке айла, Құда шағыз маладайы. Бейліп шықтым ортаға қарай, Құда шаға құшақ жая. Әй ғарында сесімін қалай, Ара ғая. Есімін балға дейшайы, Мес балғия, Құпаша білейікші кел бір партия. Бақытты болуына мен гарантия. Балғия, балғия. Балқияғы серінің балдай, махаббатқа жүрегім ас. Бара жатыр теңелі қалдай. Сұлтанбектің жан жорасы Асқар тойыңызбен құтлайды. Сені сүйді балға дейшаны, сені сүйді балқия жан. Сыйға тарттым ән падишаны, танфуй. Есімін балға дейша емес балқия, Құпаша білейікші кел бір партия, Бақытты болуына мен гарантия.
Балғадиша емес, балқия, Құдаша билейші келбір партия, Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, балқия, есімім Балғадиша емес, Балқия, Құдаша билейші келбір партия, Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, балқия. Тойханамыздың сыйлы мейманы, Илхамның жорасы Камал тойыңызбен құттықтайды. Илхамның бәрше жора жолдастарының құрметіне ұшамыз. Тойлар оң болсын, Камал жорасы тойыңызбен құттықтайды. Жігіт қызды ұмата, қыз жігітті жылата, ашылмаған пақырды, күлін құрата. Ausulmasın muhabbat, yetir muhabbat. Seni izdip ауылдан ұлаттым ай-ай, жүрегім ау мен сені ұнаттым ай-ай. Ausulmasın muhabbat, айтайын да айтайын, өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. Алыс, алыс қалаңыз, ярды қайдан табамыз, жетелеген арманға қоса барамыз. Аққан дария асын, сұлу қия басын, таусылмасын мұхаббат, жетер мұхаббат. Өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. Сені іздеп ауылдан ұлаттым ай-ай, жүрегім ау мен сені ұнаттым ай-ай. Таусылмасын мұхаббат, айтайын да айтайын, өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің дейін жараса. Кел билейік оңаша, тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің дейін жараса, кел қарындас, кел билейік оңаша. Балға қонған арадай, сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң ба. Сұлтанбектің класлас жорасы Азиз Зулхыма тойыңызбен құттықтайды. Бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің биің жараса. Кел қарындас, кел билейік оңаша. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің биің жараса. Кел қарындас, кел билейік оңаша. Бүгін менің көңіл күйім тамаша. Той
тойханамыздың сыйлы меймандары Султанбектің жан жорасы, ықлас құрдасы Ұлбоз тойыңызбен құттықтайды. Сұраулар бойынша менің достым. Султанның жан жорасы, ықлас Ұлбоз тойыңызбен құттықтайды. Тойлар оң болсын. Жүрейік біз бірге қағып қос қанат. Сенің жауың маған дұшпан қас болады. Мына біздің достығымыз секілді. Баламызда бір-бірімен дос болады. Менің досым, мен әрке жақтаған. Менің досым, мен өзіңме мақтанам. Достығымның бейік қылған тұғырын. Менің досым, барлығынан жақсадам. Бақ қонсын деп өмірде тек жақсылықтар болсын деп бізді құдай қосқан шығар досым-ау мына адамдар шын достықты көрсін деп менің досым мен әрке жақтаған менің досым мен өзіңме мақтанам достығымның бейік қылған тұғырын менің досым барлығынан жақсадам. Менің досым, мен әрке жақтаған. Менің досым, мен өзіңе мақтанам. Достығымның бейік қылған тұғырын менің досым барлығынан жақсадам. Менің досым, мен әрке жақтаған. Менің досым, мен өзіңме мақтанам. Достығымның бейік қылған тұғырын менің досым барлығынан жақсадам. Тойханамыздың сыйлы мейманы Ұлғамның класслас жорасы Мырзабек тойыңызбен құттықтайды. Қазақстан ел атынан Мырзабектің құрметіне ұшамыз. Ұлғамның класслас жорасы Мырзабек Қазақстаннан тойыңызбен құттықтайды. Mueve la cabeza y sápele duro. Para saber que es una locura. Morena, estoy a mi lado. Que va aquí camperado. Quiero ver mi checo duro. Para saber que es una locura. Morena, estoy a mi lado. Que va aquí camperado. Oy, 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 oy. El Gamnan Klaslas, Jora Joldasan, Hürmetli Mırzabek, Toyunuzbem, Toplaydı. I'ma take some kumbaza. Cintura sola, da media vuelta, danza cu duro.
te canse ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza. Mamá te extraña con baza. Сұлтанбектің жан жорасы Нұрлан тойыңызбен құттықтайды қоңыс ағамыз, жиені жеңіс ағамыздың құрметіне. Ядымда саласын, сағынсам көралмасам қалай шыдайман, қалай қалай шыдайман, қалай қалай шыдайман. Мен сені түнде емес күнде ойлайман, ядымда саңау сені ұмыта алмайман. Жаныңа бара алмасам, қасыңа бара алмасам, қалай шыдайман, қалай қалай шыдайман. Қазақстан Россияға кетіп қалды, мені таслап шетелдерге кетіп қалды. Жасымызда біраз жерге жетіп қалды. Ах мені ярым, ах менің жаным. Қазақстан Россияға кетіп қалды, мені таслап шетелдерге кетіп қалды. Жасымызда біраз жерге жетіп қалды. Ах менің ярым, ах менің ярым. Айтпасам болмай тұрау сағынғанымды, жүрегің сезіп жүрау яман сағынды. Сәлемім айтып барар адам табылды, жүрек жүрек сағынды, жүрек жүрек сағынды. Айтпасам болмай тұрау сағынғанымды, жүрегім сезіп тұрау яман сағынды. Сәлемім айтып барың, сол ярға айтып барың, жүрек сағынды, жүрек жүрек сағынды. Қазақстан Россияға кетіп қалды, мені таслап шетелдерге кетіп қалды. Жасымызда біраз жерге жетіп қалды. Ах мені ярым, ах менің жаным.
Yunusbay hem de Firuza'nın dostları toyunuz ve kutluklaydı. Bahtiyar önümüz toyunuz ve kutluklaydı. Aman amanımız, lezgitler zamanımız. Aman aman amanımız, lezgitler zamanımız. Kırpırınır dilim dilim, oyna gelip gülüm gülüm. Kırpırınır dilim dilim, oyna gelip gülüm gülüm. Raz edip sütü dilim, raz edip sütü dilim. Lezgini yanı baysanız, lezgini yanı baysanız. Aman amanımız, lezgitler zamanımız. Aman aman amanımız, lezgitler zamanımız. Can jorası aziz zulhuma toyunuz ve kutlaydı. Yüreklere lerze solar, toyu beyrem feyze dolar. Yüreklere lerze solar, bütün dünya hem lol kalar. Bütün dünya hem lol kalar. Lezgini yanıp açsanız, lezgini yanıp açsanız. Aman aman amanımız, lezgitler zamanımız. Aman aman amanımız, lezgitler zamanımız. Desen iyiyse desen, el götürüp iyiyse desen. Kars nuru biyse desen, Kars nuru biyse desen. Lezgini yanıp açsanız, lezgini yanıp açsanız. Aman aman amanımız, lezgitler zamanımız. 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 Рахмет, ойнаға аяқ қолларыңыз талмасын, рахмет. Ортамызды сәл ашып алайық. Қазір сауға сәлемлер бар екен, сондан кейін марқамат ортамызға Сұлтанбектің жоралары, яғни класстастарын ортамызға марат етеміз. Оның ар жақ бетіне дискотека болады, ағайлар.
келістік қой, я қайтып кету жоқ. Гранд Халл рестораны сағат 12-ге дейін ашық болады. Соған дейін арқайын ойнаймыз, азы тілек нәубетті айылып жіберейік. Марғамат класстастары келеміз ортамызға ғана. Марғамат Сұлтанбектің класстастары ортамызға келді. Марғамат, микрофонды кімнен бастайық? Жорамызға деген жақсы бір тілектер болса, я? Көп екі адам айтамыз ба? Сондай ма, үшеу ма, о төртеу. Бесеу қылайық па? Я? Беске шейін өзі. Болды, Марғамат, жорасына той. Марғамат, микрофонды сізге беремін. Ол жорамызға деген жақсы бір тілектер болса, Марғамат. Әуелім бар, на тойға келіп атқан баршаға ассаламу алейкум. Сұлтан Жора, жұлдыз. Өміріңізде бір мәрте болатын бақыт тойыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Сол ендігі жыл осындай уақытлары бесік тойларға келу несіп етсін. Сол істеп жатқан қызметіңіз екі жаққа теңдей берсін. Сол осы дәрежеге жеткеріп той беріп жатқан ата-аналарыңызға мың рахмет айтамыз. Сұлтан Жора, туған күн тойларың оң болсын. Туған күнді жақ қарамын және. Құда қалесе, жаң Нұрлан Жорамыз айтқанда, ендігі жыл осындай кездері бесік тойларға келу несіп етке, құда қалесе. Қарақалпаққа, дүнияға ең белгілі шаңырақтардың бірі болғайсыз, құда қалесе. Ата-анаңыздың разылығын алып, хәмме қызметлерін шын көңілден зор қып қызылы істеп жүре берген жігіттер. Рахмет. Жора, оң болсын тойлар. Құрдаспен бақытлы бол, өбірлі шүбірлі бол. Әлейім, со өзің той ұлызмасын, үзілмесін, бақытлы бол, бақытлы емен жора. Достым Сұлтан, жұлдыз, бақытлы болың, өміріңізде бір мәртебе болады, оның бақыт тойыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Ендігі келсек, Алла тойына келгенбіз. Не қыл дейміз Сұлтан Жора, бақытлы болғайсаң, әммен айтып отқан тілектер қабыл болсын. Не қыл дейміз? Бақыт аумет ешқашан тәрк етпесін. Атаған сауғамыз. Азғантай, 12 миллион пұлымыз бар еді. Рахмет, айтқан тілектерін саладырғанда қабыл болсаң, олай болса, Жора жолдастарының сауға сәлемлері. Яғни 12 миллион ба? Вот міне, жоралар, рахмет, сау боласылар. Марғамат, олай болса, келен кеудің қасына барып, бүгінгі бақытлы күнімен құттықтап, сауға сәлемлерімізді тапсырамыз ағайлар. Маэстро, музыка ғана. Біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені, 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 мені. Біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 сегіз қылды бір сұрлы біздің жігіттер. Мені біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені бүкіл кіші алшақын туыс бауыр ағайын, шын көңілімен мен сіздерге айтамын. Қазіргенің жігіттері ол болайын, біздің жігіттерге жырдан аспалға тағайын. Таныс әлде бейтаныс па бәрібір, үлкенге де кішіге де сый құрмет сәлем бір. Өз ана төлін қастерлеген ардақтап, таныта білген бір сырымен сегіз қыр. Қазағымның жігіттері кейде кейде қарапайым, жігітке тән сән жыр жазайын. Байсалдылық сабырлық жігітке сән, кейде жібермес намыс бар дос бауыр ағайын. Ей арулар, қадірлігі жігіттерді, бұл жігіттер жалғамап үміттерді. Мұз болып қалған жүректі жібітеді, жасып қалған көңілді үгітеді. Туған толы жақыннан алыс келіп, сапқа тұрып, сарбаз болып, әскер өтіп, борышын өтеп адалдық. Рахмет. Марғамат, Жора жолдастары естелік үшін суретке түсіп қоямыз. Марғамат, еліде ортамызда дискотека қосықтарымызды нәубетті береміз ағайлар. Бақытлы жасарымыз Сұлтанбек, әмде кешеміздің супер келіншегі жұлдыз келінімізге Гранд Холл ресторан администрациясы атынан бір өмірлік бақыт тілейміз. Жүрек төрлеріңізден мұхаббат ұшқынлар тәрк етпесін. Бақытлы жасарымыз
Sultanbek'tің жан жорасы Бахрам Индира тойыңызбен құтлайды. Тойлар, тойлар қоласын. Сұраулар бойынша Юрий Шатанов. И опять напрасно собираюсь я все рассказать сейчас. И опять напрасно. И опять напрасно собираюсь все сказать сейчас. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь и все мои тайны. Но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя. Мне одному совсем, совсем ни к чему. Тойханамыздың құтлы меймандары Илхамның класслас жорасы Шарапат Айнура тойыңызбен құттықтайды. Тойлар, тойлар қаласын. Айнура тойыңызбен құттықтайды. Сұлтанбектің жан жорасы Шарапат құрдасы Айнура тойыңызбен құттықтайды. Асқардың үрметіне ұшамыз. Аглас жігіт қыздары құрдасары тойыңызбен құттықтайды. Асқар тойыңызбен құттықтайды. They say I'm really sexy. The boys they wanna sex me. They think I'm really sexy. The boys they wanna sex me. They think I'm really sexy. One, two, three, let's go. They say I'm really sexy. The boys they wanna sex me.
Кешемизден красавчик Султан, киевалан урметне, аглас жигетлере, Жан Жорасы Асар Йошамас. Yaşamız.
try walking. You know I ain't going to party, but we can beat you. Кешеміздің сыйлы мимылары, Әлғамның қыласасы жоралары, Қоңыра Айдос тойыңызбен құтлайды. Бақытлы жасларымыз, Сұлтанбек, әмде жұлдыз келінімізге бақыт тілейміз. Тойлай оңбыз, Әлғамның жоралары ешамыз. 1, 2, 3, 4. Let's go. Motherfucking death. Қайдасың, көңілдерің
жайнасын, шаттанайық бәріміз, шаттанайық бәріміз. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай, шолқынып бір билейіп, шаң шығарып ортадай. Қуанайық бүгін тек көңілді мұң күйресін, қыз жігітке күлім деп, жігіт қызды сүйресін. Көңіліңді байқай, әнді шырқап айдайын, бәрі тұрып билесін, бәрі тұрып билесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай, шолқынып бір билейіп, шаң шығарып ортадай. Сұлтанның жан жорасы Нұрлан тойыңызбен құтлайды. Нұрланның үрметіне ұшамыз. Сорылай бойынша қарақалпақша қосқылайымызды әнам етеміз. Сұлтанның бәрші қадырдан жора жолдасының үрметіне ұшамыз. Бір достымдар естетеді балалықты. Жан жорасы Нұрлан тойыңызбен құтлайды. Көріскенде өткен күннен сөз айтамыз. Сағындырды, сағындырды балалықты. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Алыслардан кел алмай жүр. Бір достым бар, елге сәлем бер алмай жүр. Әр бір инсан туған жерін сағынады. Туысқаннан бір хабарын ала алмай жүр. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Тартса дағы бұл тағдырдың зіл шанасы. Инсан білмес өмірінің өз шамасы. Дүния, дүния деп тұнбай жүгіреді. Ұмытады белде ата хан анасы.
достым, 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 достым. Сағындырды, сағындырды балалықты. Хей, достым, достым. Сағындырды, сағындырды балалықты. Сағындырды, сағындырды балалықты. Ислам тойыңызбен құттықтайды. Исламның құрметіне ұшырамыз. Sultanbek'ten ben şey şöyle şurada sayının hürmetine İslam toyunuz ben toplaydı. Ah hey yaşamız. Kızım John Ar, ana ana harın. Beni huylandırar senin kararın. Yakamda seni kuşakladım ben. Şehri yerinden siyamadım ben. Kızım John Ar, ana ana harın. Beni huylandırar senin kararın. Kıyağımda seni kuşakladım ben. Şiyede yerinden suyalmadım ben. Suyalmadım ben. Mına mına ay, mına mına ay. Künde künde kışende durup durayım. Mına mına ay, mına mına ay. Kulayım dostumdan sorup durayım. Sezimlerim yele, yele bayağıday. Sulu sağ canım sende bayağıday. Kıyağımda seni kuşakladım ben. Şiyede yerinden suyalmadım ben. Sezimlerim yele, yele bayağıday. Sulu sağ canım sende bayağıday. Uylarımda seni kuşakladım ben. Şiyede yerinden suyalmadım ben. Suyalmadım ben. Mana ay, mana mana ay, kunde kunde kishende zarab zaray. Mana mana ay, mana mana ay, gulayim dostumna zarab zaray. Рахмет айзер. Сұның мен айзер бүгінгі тойымыздың сас сәуетлерін жұмақлаймыз. Бақытлы жасарымыз Сұлтанбек әмде кешеміздің супер келіншегі. Жұлдыз келінімізді тойымыздың басында қалай күтіп алған болсақ, жора жолдастары, құрбы құрдастары қол шапалақларменен, ысқырықларменен, қошаметлерменен өздерінің ақ отау төрлеріне шығарып саламыз. Тойлар, тойлар қоласын айзер. Той бүгін, той бүгін. Бақытлы күніміз бүгін, біз бүгін бақытта жайнаймыз бүгін. Бақытлы жасарымыз Сұлтанбек әмде жұлдыз келінімізге Гранд Холл ресторан администрация атынан бір өмірлік бақыт тілейміз. Жүрек төрлеріңізден мұхаббат ұшқынлар тәрк етпесін. Тойлар, тойлар қоласын. Жасарымыз бір өмірлік бақыт болсын.